Pang nai ma cáu ên, Xay, con nam seng lai thịt lai khay ma leo a tô a lông lăng ơ, bai ma lông cốc sổ pên pai, tô nai bai ma lông song tai pên bơ. Lúc tơ đảy kin păng chô pha, con nam đảy dú păng chô đảy, phat kê băn băn khay lô lốc ma tô, khay lông khay lô bô ma thong, khek nong căn ma xay, khek khay khek keo căn ma tôn, căn ma chang ki căn môi ai, căn ma chang kai tẻm môi phat, khek kê ching mi khảu sưng tưng, con nam ching mi lưng sưng sa, khảu phước kin bô phước, sen sưng kin bô tôn, khảu năm ma tẻm kai, sen sai ma tẻm tay. Sing hao ơ, tô công công tô tia, tô công pô ê ing khay tô lếc mong vang, ong kê ô lốc chô kinh, dong lung a na, pet a phak căn tắc tảo linh ung ê nang a chặt pin quân đăm pin công tên pô chô công chô pô ơ đang. Mơ ca tang ơ ching ô sing hao cắt tảo lão cảo công tảo minh tảo sang khay tu ca. Đăm kê đăm ăn khay tang ơ đay a ngô bếp cam ca tảo công đăm cam linh ăn này lục cơn đã lê công câu khay. Lục đan đã pang câu mau a câu mau âu đay khay âu tan. Lục cơ khảu ma bô đăm kai cao, con nam khảu ma bô đăm lông ca tay a. Lục cơ công nhớ đa nam vâng, con nam công nhớ vâng nam ta. Đa khăn cốc mi ô, đa khăn chô mi thay, khảu ma phak kê sau phak kê tô tông, thay lông sau thay lông tô lông, thay kê sau thay kê sung sơ, thay lông sau thay lông sơ ngoi, khảu ma mi lau thay căn kin, khảu ma mi sa thay căn nhắm. Ở trên ăn chè thì rót chè thôi, ở dưới này uống rượu đấy. Đang ơ, hôn nhung pên phép tộc tu tế li a li a. Đăm kê đăm on nột đi pên cơ ốc đi ma ngay ngay, ốc ma tê kin lau pao a. Ốc tang ma kin ngai pao phúc. Pao ơ, lục cơ mi ăn chép tỉ tha. Pao ơ, lục lan mi ăn ma tỉ đay, mi ăn khay tỉ ta, mi ăn man tỉ coi, lục cơ văn con khổ ca lăn. Au cháy về cho. Au cháy, cháy, cháy. Văn đay, lục cơ khổ ca lăn păn ca lai, lục cơ nét pang cân bô thông. Lục lan nét pang bô đay, tưng pang cân pang nông, bên tai bô. Bên đơ bô coi đô văn đay, lục cơ mi tê cân câu a, mi pang cân câu khay, câu khay, lục ốc mưn nâu tan, câu ma lục hơn mưn nâu đay. Sing đăm kê đăm con đăm con lăng đăm lăng, tên công tên pô chô công chô pô ôi ta. Mơ ca tang ơ ching ô tô a bai ốc tỉ pên phai, tô nai bai ốc ca pên bơng. Ốc tỉ ma kin bơng, ốc na bơng kin lau a, ốc kin lau ơn chang, ốc kin pang ơ nung ơ. Lau nai lau câu khay, pang nai pang câu mau a, câu mau lục bô câu au đay a. Câu khay lục cơn au au ta na, câu mau lục lan au au khoi. Ăn con na lục bốc tơ tan, lan lu ốc tô đăng tơ đăng ma ta ai cất đang đang hết sổ. Nhi chếp ba tham phi đến phi lăng đến tôi a, ăn tơ tham pun ba, ăn văn hà pun cai a. Pên tơ lục cơn bô ăn ơ, pên tơ lục lan bô ăn đay a, thục nốc tính bô đay, thục đay tính bô khoi ơ. Lục cơn ching pay thắp au lăng văn phước, đay lược cau văn đay, văn phước văn súc say a, văn đay văn súc khо, văn phước văn a bà thầy, văn đay văn a tính. Nhi ngô cha chip ba văn tai đi, văn phúc chip phúc văn tai đay, ngay tai đi a, lục cơn ching mi đay khăn ta, lục lan ching mi pa, na khăn đô. Nam sing au lai pap pau ma say, ngai au lai tin lai thay au, la ma leo a ma lông ti cốc sổ tai tang, ma lông ti cốc a bản tai lô. Lục cơ ma sê lê ưn chang, con nam ma sê pang ơ nung a, đặt lê thay kê coi mơ tang, đặt pang khay lông coi mơ lô, thay kê đa hư ti đa khâu chên nga, thay lông bô ư dơng can khâu chên ép a, cơn chên chếp thay lông phát ta ca, lông chên ngang thay lông đàn ca ưn. Lục cơ sing a lăng, thay kê ma tai tang ô, thay lông ma tai lô, ma tai nơ. Văn văn sai kê đương can nong tong ai bốc ma, văn văn kê đan nong tong na tai tần. Bốc pang khay cũng khỏi, soi pang lung cũng đáy, tỉ tốc tỉ khảu nay, tăng tốc tăng khảu sinh, tỉ đa tỉ ba pháp bao linh, đương can chỉnh ba binh ngau ác, lục nam pên pháp bô du đai, con nam pên sên pên say bô du pau. Du pau tỉ đao tỉ cang, du đai tỉ đan hao tỉ khu, văn văn đơ, sai kê khay lô lốc đa ma tô, sai lông đon lô bô ma thông. Pên pháp bô tỉ đa binh bác ma khảu tô, pên sên pên say bô tỉ đan binh lô ma khảu cang, pên khảu cang lô pháp khảu bô an, nong khảu cang cang sên cang say yau bô hao, tê kê khắt ca cang, say lông nạt ca ân. Ma pháp bảo linh, tinh va tinh hao mệnh. Nê nê ma cáu khay cáu mau, cáu khay du tu ân nơ đa, cáu mau du tu nhà ư. Chô pha bơ văn văn tu a nong lang sai căn pay, chô tin chô thay nong đay sai căn pay. Sô ết phấn nong kham 10 phan binh ma, 15 phấn nong cảu 10 phan binh phan. Binh ma đồng pên mật pên mé, binh phan đồng pên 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 tô, đồng pên mật tôm lô, đồng pên tô tôm thung, văn văn binh ma pay liêu bản tự phương, binh phan pay liêu mừng tự sư, liêu ăn kin cá bớn, ma ưn kin tọt tọt, pay au chao cày ma chôn tu, cày au mù ma phung ngơn, ma lục tơ răng, ma kịt năng đa ba, năng phan nải sa răng đa chê, kịt pay thay nhăng ngã, sa pay thay nhăng sô na sô, ét ta lông tin phục ma con, kịt ta lông mù mon ma đay đay, lục thơ điêu đắc nhăng tân thô na, điêu non nhăng tân đay, đay au pháp pay mưng, đay au cử pay ba na. Lục thơ ching ma văn văn ca pay sik bu phên, con nam ca pay ét bu cô ma. Văn văn lục nam lông nằm cũng bu đay, cào cỏ phay cũng bu may. Sô ét phấn nong kham 10 phan binh ma, 15 phấn nong cảu 10 phan binh phan. Phấn binh ma lông đô, phấn binh phan lông đèo, binh ma lông hàng bảy hàng ba, binh phan lông hàng năm hàng mười, lục tơ tỉ sắm ma sắm ba binh. Sô ét lục tơ tỉ sắm ma lông đinh, 15 tỉ sắp binh lông cham, nhị ngột 15 sắp binh ma xê pa. Sắp binh phan xê lê, binh ma xê lê, du tu ưn ơ cha, binh phan xê pang du tu nhà ơ ổ. Sô sắp có binh ma chân cao mô đinh nhà đinh cao lào, cao công, cao binh, cao tay, cao binh, cao thâu, cao xích. Ô lộc tâm tin pek xích, cực bao chắn nang tai ô, bể nang nang tu tăng hả? Ni nang như vang chặt bền nang quân đăng, nang mưa cay cháo quân chết tăng ngao là xa, tu tỉ góc còi tỉ minh son. Ô bồn khuê năm tỉ chân cao lộc, thổ công nang đến cao, tham bi nhà tay tỉ tay nang cao cả, tỉ ca là linh ca, dừng ca sinh pi đi ca lăng cày phù. Công an nữa. Công an nữa. Công an mà cái tổng đấy vâng. Thế à, tổng gì này, không sao mày. Tỉ ca linh ca, dừng ca sinh pi đi ca lăng cày phù. Ca lăng kinh nhà tài ca, ca đông bàn tay lô lô ma, bốc lô lô bốc tê ma. Minh ma du nữ tên, tông trên du nữ pha, sinh ngao mê chăng nga chăng lâu, mê bưng lăng bưng lai, mê bưng tài sắp ma, mê bưng ta sắp thô na sắp to binh ma ơ, chinh ma mê căng. Vân ti cũng là xa, phải xa cũng là son, cốc phá phung giang tâu cha lăng ung chinh, sắp to binh ma mê căng lắc la xa, na tin na trái ti binh son, tâu tu binh ta cha lăng chinh. Vân ti la xa na nim mơ la son, tâu thay vì cha cha vì chinh. Tâu a sắp ma lông đinh binh lông cha ma binh ma lông hăng bảy hăng ba, binh phan lông hăng năm hăng mơ. Binh binh ma ơ bô tô đinh, binh hâu bô tô cha ma, binh phan binh ma bơ tô tao chiu dân, binh phan mơ lông tản chiu ngã ơ. Ca ao mơ cao lốc cũng là ên, ta cát cũng là xa, thu cũng phổ hên thì minh son. Tô công tô inh dặp ma lông đinh binh lông cha ma sắp tao binh ma ong kêu lốc chô hông nhăng mi chô kinh đông lông na pet. Hắc căn tắc tao lăng đinh hông mê nang chất bền nhăng mi tao minh tao sang tô sắp ma lăng lông đinh sắp binh lăng lông cham sắp tao binh ma mê nang chất bền lăng cun dăm. Năm kê năm ón năm con năm lăng trên con trên cô chô con chô cô ơ đang mơ cả tang ơ sinh lăng con con binh mi ơ chô mi thay. Tang tơi lâu tao tơi ban tang tơi ơ bên mô tha chô mưng bên tha ba. Tao ma sắp binh ma tô say ơn tay cung tô lùm sắp tao binh ma ngô bếp ơ tang tha. Tao binh ma binh ma ngô tô lùm ba ngô tha. Sắp ma nhăng ngâu ngâu bơk ngâu ngâu ma. Ngâu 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 thay chính pha. Ngâu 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 bơk ngâu ma ngâu ngâu khăn ngâu ngâu binh. Ngâu lai ma pay chính linh, khao lai binh pay chính a ca cốc sô khao mư ma mi a. Pay tỉ khao mư pan mi ăn khao ca thôi khao ma binh lông khao mư xin kim ngân say kê. Khao mư a tưng bác mư đơ kinh, sa sinh mư đơ phu, khao ca binh chính phu năm na. Khao ca mắc lăng tàu, khao ca đau a ngất tô tay tô tai binh tay kinh lăng tàu. Khao ca mắc máy cùng khao tô, ca cặp mơ lô cùng khao đê. Khao mơ binh tao ư đang, khao mơ binh quan nô ư trình, khao ma binh ngà cùng tô say. Khẩn say cùng tô nâm ma pap kê thô pap kê sung sưng, tay lung sâu tay lung sưng hỏi, khi lầu say căn kinh, mi sa say căn nhắm mơ khao ma, khao lô ma lô say. Khao lô ma tô say, khao lô say tô nâm ma bát say, khao ma tí pay tang, khao binh tí pay lô, binh ma tí chấm ta say tang, binh tang mơ ốc tang say lê, ma pé. Hả? Ma song cân tô páng ê. Nè. Đi làm đi. Nè, pé mai. Nè, lắc đi. Nè, song cân cả. Đi chỉ đi mà bóng bóng mà. Ăn hỏng mình phải ăn. Trong tam con nam khảo đô ma đô thầy. Trong tam lúc nam khảo đô ma chính thầy. Con nam khảo đô thìn đô thầy chính tân. Thầy kê nhăng tên lê tên pang, lục nam nhăng tên lê pay tang, con nam nhăng tên lê. Thẳng pay ốc. Kí cân đầy sao pay ma. Song ăn này, lấy hai chai rượu về. Con nam tỉ páo lê khân tòng, con nam tỉ sê công khân tờ. Sê lê mơ khâu khải tổ công, sê pang mơ ốc công thô tỉ, thô công tăng mi mi, thô tỉ tăng mi ốc. Ba mơ cao lốc công lai, na đa cát công la sa, thô công bồ hình tỉ minh sô na, thô công nghe tinh tinh la khan, thô tỉ nghe tinh đàn đa bóng, binh ma tỉ sê lê ốc công, con nam tỉ sê công ốc tơ. Thầy kê đăng khảo đô ma đô thầy, con nam khảo đô ma tỉ pay, trong tam con nam khảo đô thìn đô thầy tỉ pay. Cốc co bè cơ căn bơng na tấn đinh, cây lông ta tê căn bơng lăng tấn ma. Tấn nao ma lông thêm ma ác, ma lông khân chô ba ba ma ác khân chô thầy ơi. Thầy kê khảo đô ma tỉ pay, con nam khảo đô thìn đô thầy tỉ pay, trong tam con nam bè cơ căn bơng na tấn đinh. Cát cơ căn bơng lăng tấn ma, tấn nao ma lông thêm ma ác, ma lông khân chô ba, ma ác khân chô thầy, thầy kê sê lê mơ ốc khai thô công. Sê pang mơ ca công thô tỉ, thô công tăng mi mi, thô tỉ tăng mi ốc ca thô công thô inh khai thô lếch trong hàng, thô tỉ thô inh khai thô cản trong bơng. Thô tỉ ơ điệp ma bắn này đi, bạc mi bắn tay đây, bắn pư bắn thục đây. Tết phải mùng 1, 30 Tết làm cơm ăn xong rồi các con đi đâu thì đi thôi. Không phải đi được, bởi vì là ma ở nhà này, cái ở ngoài này ác lắm. Biết chưa? Cái Hổ Lộc này ăn cái con lợn này, nó không phải trêu đùa được đâu. Nó lấy người đi cứt được đấy. Bây giờ cả thổ công mùng Tết này là không đi này, xong rồi làm cơm người ta cúng mình không cúng này, nhục quên xong rồi cúng sau này. Nhá. Thổ công, lúc đó nó nhân phít, nhân xa, nhân phít, thổ công, nhân xa, thổ tí, mùng bánh có na. Bánh này lúc đó nó chính ba nâng công tông từng nhà bài na, từng tí tí, từng tông hô, lúc đó nó thổ công bế, cái lếc ô ta, ô, tô ti kê sư khang ô khang, kê năm lếc nư ô, kê tiêu cổ nư hăng. Măn nè tô ti ma tu tê phu an, tô công ma lông tang phu ô, phu ô lục ơn tư này, tức pang nè tô khôi, soi pang nè tô đay, bồ khai pê pang đay, bồ nai pê pang ẩn, lục ơn cung khổ lắm cô lai, cô mi tô khai, ip nai phai cô, ơn nao khai mẹ, hết tầm mi đay. Siêu, siêu, alo. Ê, sư ta. Heng nê nê, công an lắm, ê, chắng hí mông mà nhỉ, để có coi vào này có mê để sao đấy. Băn nai tô ti ơ, lăng ăn, mà lăng gà bà, tô công mai sa lăng gà chia. Ê, tô ti công nhăng, sa ê tô ti công nhăng, tô công bu bân ma, tô ti bu bân tơ tai. Coi mi lảu pay nai, coi mi ngại pay sính. Sính au tô công lông kin ngại, nai au tô ti lông kin lảu. Kin lảu a, coi lông tô tờ phủ an, coi lông tờ phủ. Có khi mà. Đi làm đấy rồi. Mi tu cáy khỏi ăn phay này. Mi tu cáy ăn phay đấy hả? Bớt ăn bếp lông, ăn bếp ma lắm này. Dùng bếp ma lắm. Xách những cái đồ trên bếp ma xuống, xong rồi bật cái lửa lên cháy đèn đèn một tí đi. Để Tiến lấy vào. Cốc dô nhăng Tiến lấy khảu tong, con năm nhăng sê công khảu tơ, sê lấy khảu bếp tăng khả. Sê pang khảu tao khun tam neng, bếp nghe tiếng tiếng la khả năm. Khả khun nghe tiếng đàn đa bông, băn nai mi lê sê khảu tong, mi công sê khảu tưng. Sê lê khảu ngô bếp tam khả, sê pang khảu tao khun tam đin, ngô bếp nhi ngô tip pa băn nai lê. Ăn khun kinh khóc băn tai đây, chưng ba nai tai lê. Lúc khun mi lê khảu ngô bếp pay nai, mi ngai khảu tao khun pay sính. Sính au ngô bếp lông kin ngai, nai au tao khun lông kin lảu, lông ma kin cay cô hòn đen, lông ma kin cay che ngon, cay cô cân ta ra bình, cay kim cân ta ma, thịt băn băn nai lì, pá ký băn nai đay. Băn phước, băn súc khay, băn đay, băn súc gò, băn phước, băn nạp khay, băn đay, băn nạp khay. Băn tên đức phong tàng, băn rượu ác phong tăng, tăng au lê lục lan, đón au pang, đón au lê lục lan, tăng, đón au pang lục lan, khăn. Đô na băn nai lê thảo khăn pang thảo bi, thảo bi lục bọc tàu ma păn, thảo khăn lục ưn au ma lê au ngô bếp mi tu lục bè lô. Mi nhớ. Ê, ai đuổi lúa xuống đi, có mi thủ ti đám ngà khá thì kín không? Cốc sô sê lê khảu ngô bếp đi đi, sê pang mơ khảu tang khảu khun ngày ngày. Căn sư khay tu bếp đôn quan, căn sư khay tu khả đôn binh. Em ơi, ma ta pe em ơi. Cái khả đôn đấy ma này, phải lái đấy ma, phản sinh này đi. Ma ti sê lê khảu tong, khun binh ti sê công khảu tơ. Cốc sô bếp kơ khăn bưng na tân binh, khay lông cắt kơ khăn bưng lăng tân ma. Tân nao ma lông kơ ma ác, ma lông khăn chỗ pháp, ma ác khăn chỗ khay. Cốc sô a lăng, sê lê mơ khảu ti ngô bếp tam khả, sê pang mơ khảu tang khảu khun tam. nong cô thân, phải lăn nong cô phạt cô ta ca lăn lăn au lục nong hếc pay trên, au cô phải pay đê. Lục cơn bố hòn, lục lạt chỉnh non năng bố đay, ăn dơ tham phôn ba, ăn văn hả phôn cai. Ngô Việt chính năng, cô yau đăng ký ở khâu tán tâm mang khâu bố, lục cơn au lăng bố an, tâm thân lục lạt au bố đay. Chính ba lăng loi na đăng ký tâm na mày loi phay loi pha, loi bân nông đa loi pha nông trần. Phi tham sinh nữ lông đế phi tham cốc nữ đôi. Mân con phi đinh phi chua phi đinh khâu chua phi chua đăng khâu. Lần này phi đinh khâu ngô biết đi đi, thế pha sơ khâu chỉ ao quần này ai. Thảo phi đồng ngô biết phân phần, thục phi đồng chỉ ao quần này ai. Thế ao cái cô đăng con đây, thế ao cái đây con ngô đăng, cái cô khâu ngô biết đi đi. Cái kim sơ khâu chỉ ao quần này ai. Cái thế khâu tham minh mà, khâu tham minh mà.